Chris Rongphar aphan Inglong ke-er mate Lalmati arong asar kevan. Manja tana Hithia tovar ariri along auto parking lote fine sika 2000 an pinangpo. Dolong kave pen ajok Tarapung arat atum kedam kevang aphan thedung akesung kachetong. Volongkom Aji pen Dokmoka Hithia along child labour aputhak cheroktok asai kedeng. Isi birta keme kidney stone akeso, heart akeso, gas, skin, lapen kaprek kaprek akeso kachelangji pulote Khatkhati NH 39 Khuli Market adung along Ma Poly Clinic and Diagnostic Center, Apollo Spectra Information Center along mesen mesen specialist doctor atum Chennai along pen vang-ikji. Laso achiklo mate Vosik niphai 25 pen 28 arni an Doctor Dhiraj R, Gastroenterology, Apollo, Chennai along pen laso clinic along vang-ikji. Lasonsi achiklo ajonvang ta mesen mesen a doctor Chennai pen laso clinic along vang-ikji. Lasi se kachelangdunji aphan mate angton alam kachiniji aphan 7099519098 lapen 7099519097 along humri-iknon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Borjan MAC constituency keparlo Dimapur adui ahoi akedai Balijan Arlong ke-er mate Lalmati arong kachari kachalom ponji apharman Chris Rongphar aphansi rong amekar atum kachetongdun angbong pen rong asar aman bat pontanglo. Sangtilangso mate Balijan SGB keparlo Inglong ke-er mate Lalmati rong asar kebat asai along Karbi Rong Asar Amei KRAA tiripi ameiphu Dhormo Singh pen danglok Sarbarim Sanjoy Rongphar, Longki Rongphar, rong asar GB Vophong asar, Babu Ingti, Chinthong Recho, Vinod Ingti Kathar, Ronghang Recho, Romon Terang, rat asai klembang Kolom Singh Terang, rat asai klembang Chandro Kathar, 21 Borjan Karbi Rong Asar Amei KRAA havar amei chunbang Dorsing Hanse, Kurusar Jonasing Teron, Lunsepo Kangbura Timung, lapen rongbe rongthak, rongphli, rong asar atum pen danglok penang an rong amekar don rap atum chetongdun rinti. Karbi atum nim rokom hako pen klembom vangbom ajutang pen vor matha ponsi vomut vokan langponlo. Kurusar atum lapen rong asar atum ta patamdun pame pen vomut vokan ta mephun me-et pen ingsamjin pensi Chris Rongphar aphan sar kebat pachun ponlo. Arling aron ateng pen neta ke theklong chenglo he. Mane arlong oita parunglo, lapen lang oita parunglo, laso ateng pen semi patang. Lapen adim abang ke dei, labang clear nai, mami adim le kachuthidun puta kali, mami adim le ale kethakdun puta kali. Seta dak netum border area along, tar mane dak netum Balijan puke lake isi SGB area dei. Balijan puke specific ilong adim kali, isi a village kali la, isi SGB area. Lasi laso SGB area abang thepik. Lasi lapu along thepik lang, kachelangdun thekthe adim dopik lang, amatsi netum ta jo la Sarbarim pen butai butai lo, aphrang ta netum survey damlo, amat hoso angden along abang encroachment thepik lo. Amatsi alang seta akechak nap do. Alang ta inut Sarbarim lo, dak Longki Rongphar pu a-seal stamp endet aphi ke hopu abang chejokdun un-edetlo, hopu ta abang nang encroachment atum seta arong chi-irdet titik labang aso atum hedi. Amat ke hodak abang alang ta pudun un-edet titik. Hodak abang XYZ amen chi-irlo he. Anke hodak abang alang ta pudun un-elo. Lahai pen amatsi netum chingvai chingsai pen amatsi alang abang nang ke kosonlo apor do ma pu. Ne abang matha abang la-an lo. Ne ahok, ne aphrang seta ex board chairman lo, BDC chairman lo. Seta arpu ke kangpui kangdai pu alam. Main ke netum dak grassroot level ehem thekup abang thir nangji. Dak Dimapur border netum adim abang thir nangji pu mathalo. Dak abang ke netum ason son jongsi arjapji pute arjap abang avelo pu neli kachemathasi. Amatsi la Sarbarim aphan chingvai pakalo. Te pu Lalmati anat, pu anat abang ne dodunpo ik pu chingvailo, amatsi alang abang pulo. Lasi Central Committee pen netum chingvailo, havar atum pen netum chingvailo, amatsi lasi pini abang ke. Tar mane lasonlo, Nang nahok adim le nang che-protect dunji pusita, chelang dunji pusita ili abang hatiyar abang dun nangji mati dei. Laso hatiyar abang pini kache-ot longlo labangsi nening aronglo. Laso along nangcherap chetodun abang kachoro nangji do, thetan do, alangli Sir Chandra Kathar sita advisor nangpidunlo, Binod Kathar sita advisor nangpidunlo, lapen la Babu Ingti Sojong abang ke nephansi pini pu la nangphungveklo, lapen pu Sir Barim dolo, lapen pu havar along a-secretary anta dolo, lapen dak ke mame amen lele pu sita la kaning oi thaklo mene isi khei aphan kemesen aphansi ne non keklem kedamji aphan masi kaduk kave ta pini nangcherapdunlo laso abangsi ne dam. Ning arong, klem ning arong. La abang ke. Lalo. Nanglitum ta chinilo je dak along abang ke encroachment abang ke doveklo lake. Doveklo. Lapen netum theknoi thekthenoi ta netum le arjapji ta arjap abang avelo lake. Manja town ahithi mate tovar ariri along auto rickshaw atum kapasang thip titi ajok rat atum kedam kevang aphan kachingkin mate akasiksak dokoklo. Lasi laso kesung pen kapajok ponji aphan pu mathaponsi Vosik niphai 20 arni auto parking longlelo pusi tarpang thek mate signboard ketar asai dengponsi auto rickshaw atum aphan pacheterek toilo. Lapen jongsi laso no parking adim auto rickshaw atum patoite pen parking det pulote fine sika 2000 an pinangpo pusi tarpang thek mate signboard along tokponlo. Laso signboard ketarpon ahut MAC Krishna Budarai, Manja Police Station, ASI Alom, Diphu Manja Auto Association chunbang Sarthe Ingti lapen members atum chetongdun. Lakha 25 Nilip MAC constituency angkang pen kapaphidun nai pulote Tarapung ahavar ta isilo. Kilik abatai tin ahut Tarapung ahavar aphan tovar pen chenglok kaprek kaprek kachingthur asai klemponpo pusi lamchak chipiponpon. Bonta kilik jutdetlote lahai alamchak chitinidet titi. Tarapung ahavar jasemet kesung ke tovar kaheno lapen langroi langjeng along dolong kave pen rat atum kedam kevang akesung chetong nangpik. Non barla apor ahut langroi along dolong kave ajok langsun plungsi laso alangroi paparpon nangkoklo. Laso alangroi kapapar ahut kaphere meme do. Bonta sai jokje sarpi sarpo klimsomar atum ta laso alangroi along sunplungsi paparpon nangkok titilo. To, dokan bidun ma? Kopilo pini ke bojar ma? Bojar. Tarapung bojar. Tarapung atovar KAAC atum pen selam piponpo pu batai batai lamchak chipiponlo. Bonta pini arni anta laso alamchak pachun piperek ajok Tarapung ahavar arat atum ningduk chepaklangpon. Lasi prapjin pen tovar nangselam pivek tha pusi Tarapung ahavar arat atum kachiningri. To dak ante ke la kethe ding atum la non charibom asorkar atum tovar delong nangpi pu ningjeje ma thangta. Ningje ke ningjepo, ta ningje ke ningjelo, ta kachechak ateng pen ta chunche klemkle ma. Oh. Te non abang ke, non ke batai ke ve thom an BJP chari alo ante non laso angbong nangpilo pu ko. Laso pu tha. Ya, non abang ke majok asorkar thai de ta. Oh. Thai de ta ingsamri. Oh. Tha development ta pidet mati. Ante ladak abojar ke la non ke de, kopi adim lo? Dah ya. Ta abang ke Tarapung lo hedi. Tarapung lo. Oh, Tarapung. Seta ko arni abang ke kopi arni lo? Hukurbar. Hukurbar. Ta Dolamara pen kevang ta do ke dah ho. Do, do. Latum ta kesung ke laso ateng lo bo. Laso ateng lo na, laso ateng lo. Oh. Na, nang han nang lo. Oh. Na, na, dolong abi do ni lo. Oh, ta, chalo. Child labour aputhak arta ningkan 18 pen aber a-osomar atum aphan kulat along pen chenglok kam kardik ketoi taptedetji aphan sorkar atum pen aron pasopon tanglo. Arta ningkan 18 pen aber a-osomar atum aphan kulat along pen chenglok kam chotoi tapte mate bang ahem chubipon pen kam kardik toidet pulote jail chethap nangji lapen adai sitame tu nangji pu pachinidet pen aphi labangso aputhak District Task Force Diphu atum chepatirpipon along raikom saiki, CWC, ICDS lapen BDO atum pen Volongkom Aji pen Dokmoka ahithi akulat tin along humri damsi arta ningkan 18 pen aber a-osomar atum aphan kam aphan chubiponpedetji lapen kam chotoitedetji aphan than pachinipon. Task force হৈ পেলাই আহিছোঁ, ডিফুৰ পৰা আহিছোঁ আৰু বেলেগ বেলেগ বিভাগৰ চবেই আহিছে। লাইক হেল্থ আছে, BDO ছাৰো আমাৰ লগত আছে, তাৰপিছতে CWC member, police আৰু ICDSৰ পৰাও আহিছে। চ' আমি আজি এটা ড্ৰাইভ এটা কৰিছোঁ, এৱেৰনেছ ইয়াতে কৰিবলৈ আহিছোঁ, যাতে ইয়াতে মানে যাতে তেওঁলোকে 18 বছৰ তলত ল'ৰা ছোৱালী নিযুক্তি নকৰে, যিহেতু চাইল্ড লেবাৰটো এটা বেন কৰা হৈছে। চ' এইটোৱে আমি এৱেৰ কৰিব আহিছোঁ যে সৰু ল'ৰা ছোৱালীক নিযুক্তি কৰিব নালাগে, মা দেউতাকো যাতে ল'ৰা ছোৱালীক স্কুলত পঢ়াব লাগে, ইয়াতে কামত লগাব নালাগে। আৰু ইয়াতে এমপ্লয়াৰ যিবোৰ আছে, মালিক আছে, যিবোৰ দোকানীবোৰ আছে, তেওঁলোককো আমি এৱেৰনেছ কৰিছোঁ যে তেওঁলোকেও এইটো কথাটো জানি লওক যে 18 বছৰ তলত কৰিলে তেওঁলোকেও জেল খাটিব লাগিব আৰু ফাইনো হ'ব পাৰে। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.